Rimchaksoa sakantikon gitalgipa kobolna, ian da·alni kobolde Jebar CH Marakni gariko cha·ue katgipani gimin ra·baenga. Uni gimin na·simang je kattarangko na·simangna talatna skangba ia Jebar CH Marakni agangipa kattarangko na·simang adita videoni clips-rangko niangchengbo. Angni gariko Sunibar attam 10 bajirangni somoio cha·ua. Dakeming anga iko da·ona kingkingba man·kujaenga. Na·simang saoba ia gariko nikgenchim ong·ode, angna ta·rakale kobolko on·pachina anga sakantikon mol·molatenga. Maina ia gariko anga gimikchiko nam·engaha, unoba mamingkon ia garini gimin anga man·kujaengani gimin, na·simangna sakantinan mol·molaniko on·atenga. Da·ode na·sima sakantian videoni clips-ko nikangaha. Ian East Garo Hills Samanda block-ni ning·o donggipa je songni biming a·an New Rangmagre inenba mingachim ua songni saksa Jebar CH Marakni gariko batanggimin December 10 tarik Sonibar walni 10 bajimango cha·ue katangaha inenba kobolna uiatanirangko dakatenga. Uni gimin na·simang saobarang badiaba biaprango area-rango bini gariko nikgenchim ong·ode, ka·sapae angna uiatpabo inenba ia screen-o mesokatenggipa contact number-ona call ka·enba uiatpabo inenba mol·molaniko dakatenga. Aro na·simang talbate ba nambate ma·sina sikgenchim ong·ode ia contact number-o na·simang call ka·enba sing·atna gita man·gen. Uni gimin na·simang sakantian ia video-ko badita man·a share ka·atbo, jedakode ia bini bostu gimagipako ba ua noktangni manderangna dakchakaniko ta·rake on·na man·a gita. Ian kobolko man·soani gitade da·alonaba ian bini gari gimagipako man·kujaenga inenba kobolna uiatanirangko dakatenga. Uni gimin ripengrang iasan da·alni na·simangna uiatani kobolde nisoenggipa sakantikon.